Bara ka buek lakunyo candonyo anjiang sadang manyalak, digesek rabab lai kaniang pulo, tapi kalau gandang ka ditokoknyo ka sato balagu pulo. Oh, anjiang Sukarami elok laku. Satu kanai sawak candonyo anjiang nan di lua ko, iyolah babunyi cando saketek, apo lai bana salak. Situ bana lah bunyi anjiang ko. Oh, satu tibo di Sukarami. Oleh turun le dari motor Buya Andes, tukang salawek pariwisata lah tibo badan samoso. Oh, samo sorang. Marilah kito lah cando ka Sukarami, dibao badan nan sorang, ka tibo lai pulo paramintaan lai urang YouTube nak manggesek rabab agak sajoa. Disuruah manggesek rabab agak sajoa, tapi malang dak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka diraiah, rabab kan rabab manggarasau nenak. Oh, bagian. Ha, ya. Kok urang tuo bandai-andai, rupo iko sambuang tak baduri, kok manggesek rabab balun lai pandai, cuman sakadar pahibur diri. Bukik Sambuang basukarami, dibao urang ka Gunuang Talang, sakadar pahibur diri badan kami, kok ka manggesek rabab iyo disarahkan ka Daujang. Kelok pandakian Sukarami, nan dak jauah dari PTP Pertanian, Sain Hapri, Begistin Hapri di Kota Solok, Kabupaten Perbatasan, dalam daerah Guguak. Di dalam diam anjiang manyalak, di dalam bunyi tak ka babuai. Sarunai kan iyo dirawik juo, tapi nan bunyi nan rabab, rabab lamo, taun 86 ka dibao bagian. Badan nan balun lai balu lai, mamurabab ko iyo lah ka lamo. Eloklah kamari pai, cando rabab ko mambagian. Ilia mudiak kampuang turun lurah nan jo bukik, di ma danau tak ka tanyo uni, di ma daerah nan tak nyo ka pai, di ma lah RT nan tak ka nyo jalani, di ma lah RW nan desa, kabupaten jo propinsi nan tak nyo datangi. Pemirsa, jangan lupa subscribe, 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 like and comment di channel Luar. Ya, jangan lupa.